I ddewis fan hyn heddi. A pwy ydyn ni wedi dewis ar dwi'n meddwl bod mae'r llyfr yn ofnadwy o ddiddorol. Da iawn, Tina, ti gyflwyniad. Ofnadwy o ddiddorol. Reit, ydych chi'n cytuno fel tîm? Da. Chi'n cytuno? O, da iawn. Oce, reit, beth am y fawdures yn gyntaf? Pwy yw'r fawdures yma? Manon Steffan Ross, di'r awdures. A beth ych chi'n wybod amdani hi? Mae hi'n byw yn Hywyn, a mae gen hi 2 o blant, Efan ac A dyna pam nath i ysgrifennu'r llyfr yma. Mwyn dangos iddyn nhw, dwi'n yn siŵr iawn os da chi wedi sylwi, ond mae'n dweud cof am Dafydd Price Edwards, taid bont. Taid Manon oedd hwn, ac oedd o'n diodda o dementia. A nath Manon ysgrifennu hwn fel rhyddhad ac iddi gael reit ar gof a chadw mwyn i'w meibion hi cael gwybod beth yn digwydd i'w thaid ti. Da iawn. Felly chi wedi bod yn ymchwilio chwbl i gefndir yr awdures yma. Oeddech chi wedi darllen rhagor o'i gwaith hi? Llyfr eraill ganddi hi? Do. Dwi'n cofio blwyddyn dwytha mi o'n i'n actio yn cwrs llyfr. A dim yn trafod, a dwi'n cofio am y cyflwyniad Manon Steffan Ross yn y theatr. Ac nes i'n prynu llyfr gan hi o'r enw Prysyn. A dwi wedi darllen Prysyn, a dwi'n meddwl mae'n wych. A mae llawer iawn y llyfr Manon Steffan Ross hefyd. Da iawn. Oce, reit, diolch ni gymryd mewn i'r nofel yma te. Pwy yw prif gymeriad yn y nofel yma? Prif gymeriad y nofel yma yw Hyw. Mae Hyw yn hogyn aeddfed iawn ac yn sicr mae'n meddwl byd o'i nain. Mae yna gwahanol elfennau o'i bersonoliaeth o. Mae o'n gallu bod yn aeddfed iawn i'w nain a'i mama a tad, a mae'n gallu bod yn hogyn gyfrifol iawn, oherwydd pam mae nain yn dechrau bydd y sal, mae'n gallu cymryd y gwir, a mae'n gallu delio gyda'r sefyllfa yn hawdd iawn. Yndi, ac fel yr unig blentyn, mae Hyw yn cymryd y rôl o edrych ar ôl ei nain yn bwysig iawn. Ac oherwydd hyn hefyd, oherwydd mae Hyw yw'r unig plentyn, mae mam a dad Hyw yn trin y Hyw fel oedolyn yn y teulu. Ac maen nhw'n sôn am salwch nain, sef dementia, a maen nhw'n sôn am y symptomau. Ac fel arfer, fysa'ch mam a'ch dad yn helch i'ch llofft i siarad am hyn o ben i'n hunain. Ond na, oherwydd Hyw oedd y unig plentyn mi oedd yn cael trafod y salwch gyda'i mam a'i dad. Ie, a fyswn ni'n dweud mae Steffan Ross wedi defnyddio trydydd awdur i roi hynny fewn. Oherwydd mae Hyw yn cael ei gadael adra ar ben ei hun fel arfer bob un diwrnod o'r gwir a haf. Ac dim ond 12 oed ydi o. Ac fyswn ni'n meddwl mae Steffan Ross wedi defnyddio trydydd awdur i wneud y cymeriad Hyw. Mae Hyw yn eitha boblogaidd hefyd, oherwydd mae efo llawer o ffrindiau, a mae yna rhyw grŵp bach yma efo ffrindiau. Ac pryd mae Hyw yn neud i prosiect o, mae Claire ac Kieran eisiau helpu fo, felly fyswn ni'n dweud mae Hyw yn poblogaidd. I fod yn dweud ar penod 1, mae dim fod i'n mwyaf poblogaidd na'r lleia poblogaidd yn y dosbarth. Ia, yn y penod cyntaf mae Hyw yn pwysleisio dro ar ôl tro yn tydi pa mor gyffredin ydi o. Ac mae'n dweud bod, a mae'n dweud llawer mwy na dim ond hynna yndi. Mae'n dweud fod o'n mynd dda iawn yn chwarae pêl-droed, doedd o'm yn glyfar iawn ac o'n hoffi mynd i parc i chwarae ffrindiau ac licio chwarae cyfrifiadur. Oedd yn union fel pawb arall, 12 oed. Cara? Dewch chi'n cael cara mewn? Ia, mae o'n reit boblogaidd fel ydys ti, a mae o'n dderbyniol iawn hefyd. Mae o'n dderbyniol o salwch i nain, a mae o'n derbyn yr hyn sy'n digwydd i nain. Mae o'n aeddfed iawn, a dwi'n meddwl fel ni, de. O, fel chi, wy'n hoffi na. Reit, dwi'n mynd i ofyn cwestiwn arall i chi nawr, achos bod ti wedi mynd â ni mewn i fyd nain fyna. Mae perthynas arbennig gan Hyw a'i nain yn dos. Oeddech chi'n sôn am y digwyddiad lle mae fe'n mynd mewn a methu dod o hyd i nain? Ia, mae penod 5, mae o'n diddorol, mae Hyw yn dechrau efo, mae'n well mi eich rybuddio chi. Dydy darn nhw'n neis iawn, a mae Hyw yn siarad i ni yn uniongyrchol yma. Ac mae'n gwneud fi teimlo fod dwi'n ffrindiau'n furiad iddo fo, ac dwi'n cymeriad o'r stori fy hun. Ac mae Steffan Ross yn dechrau defnyddio lliwiau yma, a mae'n dweud mae diwrnod llwyd grawliog o ddi.
A dwi'n meddwl, mae hyn yn dweud iddyn ni, mae rydyn ni'n gorfod bod yn llwyd sef dy rist ac yn gorfod edrych i fewn i'r penod yma'n manwl. Oherwydd dydy Hugh ddim yn gallu ffeindio nain yn nunllian y penod. A mae'n edrych a poeni Hugh yn ofnadwy. Ia, a fel ddweudis di, Cai, mae Hugh yn siarad gyda ni, a mae'n neud iddyn ni hefyd dechrau poeni am nain. A da ni isio fod yna i cysuro Hugh hefyd. Felly mae hynna'n rhywbeth da, mae Manon Steffan wedi gallu rhoi lawr ar bapur, mae wedi gallu gwneud iddyn ni teimlo fel ffrindiau da i Hugh. Ia, a pan mae Hugh yn darganfod nain yn y cwt glo, mae o wirioneddol yn olygfa fawchus i Hugh, oherwydd mae'n disgrifio olygfa fel ffotograff yn ei feddwl, a mae ffotograff yn barhaol, fedrwch chi gael gwarad ohono fo. Felly, mae wyneb o fe'n ei wynebu fo pan nath o agor drws y cwt glo. Oedd o wirioneddol mi oedd o'n ofnadwy. Nain yn plygu lawr ar ei ben y glinia yn dweud fod oedd y seilans di goffan ac oedd y Germans yn bomio. Ac nath Hugh dim ar Hywel di goffa nain, a mae nain yn dweud, o do, geif Hywel dod yn ôl wan ta. Ac na hyn cyffwr fy nghalon ni o bach. Mi oedd ni'n meddwl bod Hywel di marw yn y wael byd, a dyma Hugh yn esbonio hynna i nain. A o'ch neidio am nain a fi dweud, bu farw Hywel byth yn y wael byd, sti. Ac mae'n agor drws i ni am cefndir iawn Hywel wedyn, fel da ni'n cael darganfod yn y mwy hwyr yn y stori. Ie, mae'n datgelu dipyn o fan hyn, ond mae mond yn datgelu beth sy'n angen i datgelu. Ond os da ni'n symud ymlaen i'r arddull, mae arddull Manon Steffan Dros, mae o'n wir ardderchog. Ond yn marn ni, camp Manon Steffan Dros ydy i brawddegau byr bachog. Maen nhw'n wych, mae'n gallu deud gymaint mewn chydig o eiriau. A fy hoff i ni, a dwi'n meddwl na hwn ydy'r brawddeg byr bachog neu pwysica yn y stori. A mae o'n deud, nid dy fai di. A da ni'n gwybod erbyn hyn bod na stori tu ôl i'r hyn, pam bod o'n deud nid dy fai di. Ia, mae'r brawddeg yna yn rhan fawr o graidd yr stori yma. Mae'r nodyn yna wedi bod yn poenyddio nain ar hyd y blynyddoedd. Felly dwi'n cytuno gyda chdi, Cara, mae hwnna brawddeg byr gofiadwy iawn. Brawddeg byr bachog sy'n ailadrodd ei hun drol o tro yn y stori yma yw un pluen wan. Ac ac eto mae'n datgelu beth sy'n angen ei datgelu. Mae'n dweud i ni bod Hugh wedi darganfod pluen arall, ac mae Hugh yn darganfod pluen pwy mae'n siarad am y prosiect hanes a Hywel. Felly mae Hywel yn cyfathrebu trwy gyfrwng y pluen. Ac dwi'n meddwl mae hynna'n dawn o lafryll hefyd y ffaith bod Manon Steffan Dros di defnyddio pluen i cyfathrebu rhwng cymeriadau. Ac mae pluen yn dawn o lafryll hefyd, oherwydd pob amser lle mae yna amser hir di bod, mae'n paragraffu gyda llun o'r pluen, sydd yn atgoffa ni hefyd o teitl y llyfr a beth mae'r llyfr yn ei sôn amdano. Sori, caf dim lan. Yr un arall, yr brawddeg byr bachog gyntaf sy'n dod i fewn i'r llyfr ydy dod nain di fwngna, ac ar ôl i Hugh pwysleisio gymaint am faint o cyffredin ydi o, mae'n dweud dod nain di fwngna. Felly mae hyn yn rhaid i ni, oedd nain yn anghyffredin. Mae'n chwalu'r ddelwedd sgynnon ni o nain yn y meddyliad ydy. Yndi. Ac ar ôl, a mae Hugh yn dweud i hun bod mae nain yn anghyffredin. Oherwydd mae o'n dweud bod mae nain yn cerdded 20 milltir bob dydd. A dydw i ddim yn meddwl bod mae nain yn cerdded 20 milltir bob dydd. Herwydd mae hi yn 85 oed, a mae hynna'n hen ofnadwy. Felly, os o'n i'n dweud, dydy hi ddim yn cerdded 20 milltir bob dydd, a mae Hugh yn defnyddio chydig bach gormod o'i dychymyg o fanna. Ia, mae'n... Chwa beth yn mynd i ofod tafio eich traws chi, a dwi ddim eisiau, so eisiau clywed mwy a mwy, ond i ni rhedeg mas o amser. Wy'n mynd i ofod jyst tynnu fe fyna, dych chi. I gloi, pa farc mas o ddeg bydde ti'n rhoi hwn, Cai?
rydw i'n rhoi 10 allan o 10 i Blwyddyn. Mae wedi dysgu llawer i mi am symptoma yr dementia ac ei manylion fel sy'n mae pobl yn mynd yn ôl i'r gorffennol. Diolch, sori, fi'n gofod toriad y draws di, fi yn sori. Hanna? Mae'r ciw 10 allan o 10 oherwydd mae'n syml mae nhw'n Stefanos wedi dangos i cyflwynau plant pwnc mor astrus. Dwi am roi 10 allan o 10 hefyd, oherwydd bod y 3 neges sydd yn y llyfr yn bwysig iawn iawn. Yr un cyntaf ydy peidiwch â bod ofn dementia, a yr ail un ydy peidiwch bob tro cuddiad y gwir rhag eich plant. A y trydydd un ydy peidiwch â gwneud penderfyniadau pellgyrhaeddol os ydych chi'n oedolion. A hynny ydy peidiwch â gwneud penderfyniad sy'n mynd i effeithio'ch teulu chi am flynyddoedd. Dwi heb os rwy'n i bai, mae Blwyddyn yn hyfryd 10 allan o 10. Nid yn unig am ei afwyll, am ei dawn ysgrifennu a'i afwyll campus, ond am y ffaith bod wedi gallu ymdopi â pwnc mor astrus a sensitif. A fedrwch chi dweud bod Manon wedi gweld y digwyddiad yn digwydd o flaen ei llgada. A dwi'n meddwl mae hynny wedi helpu ni, a mae'r ffaith bod hi'n wedi lleithu ni a ffeithio yn Blwyddyn. Dwi'n meddwl mae wedi helpu hefyd gael ychydig o dychymyg yn fo. Diolch yn fawr iawn. Mae'r hyn